Hais nyob zoo, nyob zoo na cov niam txiv kwv tij neej tsa yom. Yog hais tias leej twg nyiam kuv cov kaus mom thiab nyiam kuv cov khaub ncaws no ces nej ntaus kuv tus Facebook yom, kuv tus Facebook yog Hlub Nco Ntsoov na. Kuv tus Facebook yog Hlub Nco Ntsoov. Es yog hais tias leej twg nyiam thiab leej twg xav tau cev twg no los nej mam li ntaus kuv tus Facebook los, los yog hais tias hu rau kuv tus xov tooj na, kuv tus xov tooj yog kuv tus Facebook tib si os. Kuv ua khaub ncaws Hmoob muag na, kuv ua khaub ncaws Hmoob muag, cov no yog khaub ncaws paj ntaub hnub ncoos yom. Paj ntaub hnub ncoos os, es yog tias leej twg nyiam no ces leej twg mam li message rau kuv los yog sau ntawv rau kuv yom. Cov pem no yog cov kaus mom ua tshiab na, kaus mom ua tshiab tawm tshiab tam sim no. Tsis tau muaj leej twg muaj na, tsis tau muaj leej twg muaj cov yam kuv muaj no yom. Kaus mom ces nyias yeej ua nyias thiab yeej nyias muaj muaj nyias tswv yim ua thiab, tab sis mas nyias kuj muaj nyias tswv yim ua thiab yom. Ces nyias kuj ua tau txawv nyias lawm ib yam thiab, nyias kuj ua zoo nkauj nyias ib yam thiab. Ces kuv muab thaij li no rau nej saib es yog tias leej twg nyiam no ces nej mam li pab ntaus kuv tus Facebook yom. Kuv tus Facebook yog Hlub Nco Ntsoov os. Kuv tus Facebook yog Hlub Nco Ntsoov na. Cov no yog khaub ncaws noob ncoos yom, khaub ncaws noob ncoos, khaub ncaws Hmoob Lees os. Txawm tau zoo nkauj kawg thiab ua tau zoo nkauj kawg na. Kuv muab thaij me ntsis no rau nej saib seb yog tias leej twg nyiam no ces seb puas pab kuv yuav, pab kuv yuav no ces nej ntaus kuv tus Facebook yom. Cov kaus mom no ces ob lub ib xim, ob lub ib xim xwb. Ob lub xim npua, ob lub xim liab, ob lub xim xiav, ces los rau ob lub xim ntsuab, xim dawb, xim daj, xim hmab ntsha yom, peb hu xim hmab ntsha tab sis mas tsis paub tias lus Meskas lawv hu li cas na. Kuv cov khaub ncaws no tib co zoo nkauj xwb na, yog tias nej leej twg nyiam no ces nej mam li message rau kuv yom, nej mam message rau kuv los yog hais tias nej nyiam ces twg ces nej mam li message rau kuv los nej mam pab ntaus kuv tus Facebook hauv yom, kuv tus Facebook hauv los kuv yeej tso khaub ncaws ntau ntau kawg thiab os. Qhov no yog kuv thaij tso rau kuv tus YouTube na, kuv tus YouTube os. Yog tias nej leej twg nyiam no ces nej mam message rau kuv na. Nej mam li message rau kuv, nws zoo zoo nkauj kawg li os. Nws zoo nkauj kawg, leej twg nyiam no ces message rau kuv na. Kuv ua khaub ncaws muag yom, kuv ua khaub ncaws muag thiab ua kaus mom muag, yog nej nyiam cov twg no tau tag nrho na. Tau tag nrho zoo nkauj kawg li os. Zoo nkauj tiag tiag li os. Cov no yog cov paj ntaub noob ncoos yom. Paj ntaub noob ncoos cov no ces yeej ua tau zoo nkauj, xaws los yeej xaws tau zoo nkauj kawg na. Tshiab tshiab thiab zoo nkauj kawg. Ib tug qauv no ces nws muaj ob ce yom, ib tug qauv nws muaj ob ce os. Ho yog nej xaj kom kuv xaws los nej nyiam xaws rau tus ntaub twg los kuv mam li xaws tus ntaub ntawd laiv tib si yom. Kuv xaws raws li nej lub siab nyiam rau nej os. Zoo nkauj kawg li os. Cov khaub ncaws no tib co zoo nkauj thiab xaws los xaws tau zoo nkauj yom, nej hnav laiv npuab cev kawg cov no na. Nej nyiam tus ntaub twg los kuv xaws raws qhov nej nyiam ntawd yom. Ho kaus mom los nej nyiam lub cas los nej mam li message kuv, kuv cov kaus mom no ua laiv tib co zoo nkauj tshiab tshiab xwb na. Tib co tshiab tshiab zoo nkauj xwb. Yog kuv hais kaus mom no ces nyias yeej txawj ua nyias tab sis nyias muaj nyias tswv yim yom, ces nyias ua nyias. Ho khaub ncaws no no ces ua kom tus nyiam cev twg los yeej tau tag thiab, yeej muaj ntau ntau tus qauv kawg. Ces peb mam li sib ntsib dua, peb mam li sib ntsib dua. Yog tias leej twg nyiam cev twg no ces nej mam li message rau kuv. Sib ntsib dua na.